Yn Ysgol Borthyn, mae lles wrth braidd popeth rydyn ni'n wneud yma'n ddyddiol. Rydyn ni'n annog ein disgyblion i ymdrechu eu gorau, i gael dyheuadau uchel er mwyn llwyddo ym mhob agwedd o'i bywydau. Heb y grant, fyswn ni ddim yn gallu cyflogi llawer o'r cymorthyddion ychwanegol sydd gennym ni yma, sydd yn galluogi ni i gynnal yr ymyrraethau yma i helpu lles ac emosiwn y plant. Mae gennym ni lawer o ymyrraethau, sgiliau sylfaenol yn mynd ymlaen yn y dosbarth fel grwpiau bach, yn wneud sillafu a mathemateg, ond i gael eu tynnu allan i wneud y grwpiau lles ac emosiwn, mae angen yr bobl, y cyrff ychwanegol yna, fyswn ni ddim yn gallu afforddio heb gael y grant. Mae'r plant i gyd yn elwa o'r grant, ond mi ydyn ni'n ymwybodol iawn o'r teuluoedd mwyaf bregus sydd gennym ni yn yr ysgol. Mi ydyn ni'n gwahodd yr rhieni i mewn yn dymhorol i gymryd rhan mewn gweithdai hefo'u plant yn y dosbarth. Dyn ni yn cael adborth gadarnhaol iawn gan yr rhieni amdan y gweithdai yma, a mae'r plant wrth eu boddau'n cael dangos a rhannu gwaith hefo'r rhieni. Dyn ni yn gweld effaith gadarnhaol y grant ar hunan hyder y plant sydd yn cael eu targedu, yn enwedig hefo'r ymyrraethau lles ac emosiynol sydd yn cael eu rhedeg yn yr ysgol. Gan bod ni yn gwario lot o amser yn datblygu lles ac emosiwn y plant, maen nhw'n teimlo bod gennyn nhw berthynas agos iawn gyda staff yr ysgol, boed yn gymorthyddion neu athrawon. Maen nhw'n teimlo'n hapus i fynd i siarad efo oedolion amdan unrhyw beth maen nhw'n pryderu amdan, a bod nhw'n gwybod bod yr oedolion yn mynd i wrando a trio helpu a rhoi cyngor y gorau gallen nhw. Yn amlwg, mae'r plant yn mynd i'r clwb brecwast am reswm, a mae mor neis i ni weld eu taith nhw trwy'r flwyddyn weithiau, o'r bod nhw'n mynd yn ddyddiol am flwyddyn, o fod yn blant sydd ddim yn siarad llawer, ddim yn rhannu dim byd, i fod yn blant sydd fwy na hapus, i rannu emosiynau ac i helpu o gwmpas yr ysgol. Mae Ysgol Borthyn yn ysgol arbennig. Rydyn ni'n cydweithio yn wych fel tîm i wneud yn siŵr bod bob plentyn yn cyrraedd ei llawn potensial. Dyn ni wedi gweithio'n galed i allu cefnogi lles ac emosiwn y plant yn yr ysgol. Dwi'n teimlo'n falch iawn bod y plant yn Ysgol Borthyn yn cael y gofal a'r cyfleoedd gorau gallant. Yn natur y swydd, ydych chi'n mynd â'r plant yma adre efo chi, a mae y mor neis i ni fel staff gallu gweld yr datblygiad maen nhw'n wneud a jyst gweld nhw bod yn blant hapus sydd yn barod am fywyd.